Pagi teman-teman, selamat beraktivitas. Cuaca di tempat saya gak becek ya. Ini gak becek, banyak gawian. Ini ada Daihatsu Grand Max, susah nyala. Nah seperti itu ya, susah nyala. Nah, kita start beberapa kali, tidak mau hidup. Kita sudah scan. Ini proses scannya di sini, DLC nya. Kita pakai Ultimate. Ini terbaca di P0303. Kita keluar, kita coba lagi ya. Pilih Daihatsu. Pilih enter, red kode. Kondisi badan kurang fit, antar cuaca, dan komunikasi. Nah, ada kesalahan P0303, keterangannya misfire 3 silinder ya. Jadi kemungkinan di silinder nomor 3 ada bermasalah, mungkin busi, mungkin koil ya. Kita mau periksa ya. Tapi koilnya seperti ini ya, kayak ada air. Seperti ini kayaknya ada airnya. Oh sama, nih banyak air ya. Nomor 2 juga sama ya, banyak air basah. Kita cek nomor 1. Wih, seperti ini kayaknya ada airnya juga ini ya. Kita mau periksa nanti, kita keringin dulu busi, kita cek, kita lepas busi-businya. Banyak airnya teman-teman ya. Ini juga banyak air. Kita proses pengeringan, kita jemur dulu. Ini malah parah nih, kotor banget nih. Jemur, kalau nanti tidak maksimal kita air dryer ya, biar panas, biar prosesnya cepat. Sementara kita jemur dulu. Teman, tadi kita sudah jemur koilnya, kita kasih anti karat ya, kita pakai tank record. Businya kita sudah bersihkan, tadi ada banyak air di dalam, cuma kita nggak record juga. Ini sudah proses ke pemasangan kuil ya. Ini kuilnya kita sudah pasang ya, 4-4-nya ya. Oke, tadi starternya susah, 2-3 kali tidak bisa. Sekarang kita coba tes ya, mudah-mudahan berhasil. Nah, alhamdulillah berhasil ya teman-teman. Suara halus, tapi di sini ada nih sensor engine nyala ya. Ini baru nyala nih, temperaturnya masih dingin banget. Sensor engine-nya milnya nyala. Kita proses ke hapus data ya.
hapus data di sini, DLC-nya ya, 16 pinnya di sini. Kita konekkan. Oke. Kita proses ke hapus data ya, hapus error datanya ya. Kita matikan dulu. Kita on. Masuk ke scan. Flashnya kita matikan. Oke. Pilih Daihatsu. Ini tombolnya agak ngelek ya. Oke, diagnostik kode, pilih Daihatsu, kebablasan. Nah, oke, Daihatsu masuk ke red kode, sedang komunikasi. Silakan tunggu, please wait. Kita mau hapus error datanya yang tadi P0303 ya. Ya, ini tetap ada mil nyala karena masih ada history ya. History ini P0303 misfire 3 silinder ya. Ada kesalahan di sistem silinder nomor 3. Kita keluar, back, exit. Kita ke hapus data supaya sensor milnya mati. Enter. Are you sure? Oke, berarti turn key on with engine off. Diminta kunci on tapi mesin keadaan mati ya. Hanya on aja. Lanjut, enter. Oke, sedang proses red code ya, penghapusan data. Nah, di sini no full erased full kode erased. Oke. Kita cek ulang lagi, diagnostik lagi. Ini pilih Daihatsu, tekan enter. Kita erase red code, sedang komunikasi. Kita cek sekali lagi ya, no full kode stored ya. Oke. Kita matikan. Kita nyala. Sensor milnya masih nyala enggak? Oke teman-teman, sudah mati dan mesin aman, tidak ada penggantian, hanya pembersihan karena efek air ya. Ini bekas masuk banjir kayaknya tapi. Oke, selamat siang, selamat beraktivitas, selamat mencoba, salam 2 jari karya jasa Jepara.